syaitan wa hammah min kulli ainin lamma. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu muhitum bil kafirin. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama dha'a lahum mashaw fi wa idza azlama alaihim qamu. A'udzu bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah min kulli ainin lamma. Keluar kamu dari tubuh sahabat saya, atau saya matikan kamu dengan izin Allah. Keluar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama dha'a lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim inna Allah la yastahi yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa'amma alladhina amanu faya'lamuna qawla rabbi. Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah min kulli ainin lamma. Marin. Tadi apa aja ya? Yang lu rasain? Panas dadanya katanya. Padahal neken dada gue. Maaf banget pas itu kena pak aku. Langsung buang. Aduh. Tadi lu nggak ngerasa gitu? Ngerasa. Apa? Ini panas juga ya? Tapi kaki gue juga panas banget. Kaki gue yang enak kayak mati. Kayak mati banget kayak bener ya. Dari mana sih? Dari mana sih gue? Masya Allah. Entah.
Sekarang udah enak kan? Ah. Ntar besok sembuh insya Allah. Udah keringatan begini ya, aku harus gede-gede jagung ya. Tadi lo, gitu tadi kenapa? Hah? Gak tau, pokoknya panas terus kayak keluar gitu mau batuk. Gak tau apa yang Lalu Mas Agung baca-baca dengar? Dengar. Bisa sadar. Bismillah, bismillah, bismillah. Makin dia kenceng bacanya, mungkin pusing di sini tuh. Pokoknya kayak mati beneran. Gak kerasa sama Ya, sekali. insya Allah, bismillah. Iya, gimana? Hah? Waktu ini Bismillah, kayak sembuh. kayaknya lu nggak ini cuma bunyi gitu. Iya. Apa? Tadi waktu Gerem tapi kan? ngerem kan? Gak tau itu mah. Ya nggak kerasa lah. Pokoknya makin panggung kenceng lah. Udah semangat Itu cari, makin ya, pusing. Ketarik ya? Iya. Habisin, habis. Masa lu kayak gitu nggak? Enggak. Gue dengernya bacaan doang. Yang terakhir itu langsung panas banget pas terakhiran. Oh, apa nih? Tapi ada ini nggak? Ada bedanya nggak? Tadi sebelum diruqyah sama diruqyah. Tadi berat banget kan kepala. Sekarang mendingan. Badan juga agak enteng lagi. Agak ini. Iya, dada juga udah enggak itu lagi. Tadi dada ditekan gini juga sakit kayaknya. Kan? Mending. Orang masa kalau lu nggak ini Enggak. panas banget nih ya. Heeh. Di sini panas banget nih. Tadi Heeh. sekarang Enggak sih. Kalau diruqyah lagi mah. Hah? Nah, kalau diruqyah lagi mah. Enggak lah, udah lah. Kakak pilihan lagi. Ya, ya yang Mas Agung tadi bilang semakin kenceng mau keluar itu nggak tahu nggak? Sadar nggak? Sadar. Tapi yang itunya yang panasnya itu Panas. tiba-tiba ya. Artinya nggak panas ini. Nggak sampai gelap ya? Hah? Tapi nggak sampai gelap. Enggak, kalau gelap cuma ngap doang. Nggak napas pakai mulut tadi ya? Iya. Tahu nih. Hah? Kenapa supaya mulut ya? Dia hidungnya nggak bisa napas, dia ngap, kurang gitu. Ini dia. Tapi udah gemeteran. Iya. Ya. Iya makanya aku langsung Kasih tahu. ganti ini siapin lah. Oh. Awalnya di mata, Pak. Hah? Gerak-gerak mata. Oh, dari mata. Ain berarti insya Allah. Alam. Masa lu nggak ini pas Udah makan enak, hangat. Lemes ya? lemas? Lemes. Loh, kok lemas sih? Habis Ya lemas, kalau pura-pura enggak. Beda. itu tadi ketawanya dari mana? Hah? Cuman kok yakin kalau ada tuh. Enggak tahu itu hanya itu aja intuisi lah. Sering begitu sih. Oh, udah siapin lu. Bener. Aku kaget tadi. Saya juga nggak nyangka kan, cuma ngeliatin aja apa ada gejala-gejala kecil tapi sih ya. Yang kecilnya tuh misalnya nih di bekam dia pori-porinya lebar, pori lebar. Terus kok makin pusing kan, pusingnya nggak hilang terus dibekam pada. Batuk udah berhari-hari. Ya, ngoklok lagi batuknya ya kan. Rek nggak ada yang keluar tapi ya. Nggak ada. Iya.